Felis Sabat pa un di tur. Spera tanten Giovanna pone e PowerPoint. E sala open. Juist. Ok. Bueno, nos ta bai den e tema djawe. Eigenlijk nan ta un serie. E ta un continuacion. Esaki ta e tema number 4. Segun nos ta bezig durante e siman, e rumannan ku ta volg online via Zoom sabi ku ta den siman nos ta kana ku e temanan, pero e temanan di Sabat mi no ta deal ku e tema aki den siman, dor ku kisas tin hende no ta subi online, anto yori sigur nan por ora nan bini e Sabat si por volg esun di Sabat, pero e ta e mesun temanan si. Bueno, promé ku nos bai den e tema entitulá Ora ku e promé angel grita, e ora di su huisio a yega. Promé ku nos bai den dje, nos e ora ei ta bai den un palabra di orashon. Sba nos kabes, Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku bo palabra ta wòrdu abrí, nos ta pidi bo, Señor, guia nos den e tema, den e studio djawe mèrdia, Señor. Kompañá nos den esaki pa medio di e poder di bo Spiritu Santu. Nos ta pidi e Tata den nòmber di Hesus. Amen. Ok, segun nos ta bai, la mi djis para esaki, segun nos ta bai, mi ke pa rumannan djis habri e buki di Revelashon. Sí, buki Revelashon. Nos tin el abrí. Ok. Buki Revelashon. Mire tambe riba screen. Yes. Ok, nos tin anan, Revelashon 14. Ok, nos ta bai den e versíkulo 7. Of laat nos kuminsá na 6 i 7 mes. E ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di kiko? Su huisio a yega. I adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Orait. Dus ora nos mira e vèrs aki, e pregunta ta bira, na ken e mensahe aki ta wòrdu dirigí? Òf pa ken e tin ku bai? Ok, unda e mensahe aki tin ku bai? Pa ken e tin ku bai? Ki nos ta pensa awe mei mèrdia? Ki nos ta pensa? Pa mundu hinter. Ok, pues ora nos lesa e versíkulo aki, nos ta mira ku ta un mensa un mensahe ta, un evangelio ta, e yama e evangelio eterno ku tin ku wòrdu prediká pa tur hende. Anto e ta bisa e ora den versíkulo shete ku nos tin ku, hende tin ku teme Dios, tur hende, hende tin ku dun'é gloria, tur hende, pasobra e ora di su huisio yega. Ke men? Dor ku e ora di su huisio yega, e anunsio aki tin ku bai rònt mundu pa hende por aseptá e yamada aki, pasobra e ora di su huisio yega. Ke men di hende mester sa ku hey tin algu ta tuma lugá na mi fabor. Tin algu ku mi tin ku sa, no importá awe si mi ta moslim, Testigu di Jehová, katóliko, pentekostal, adventista, e mensahe ta konta pa tur hende, tur loke ta hende. Oké? Awor, e ta mustra nos awe, nos tin ku bai wak ken eigenlijk a revelá esaki na Juan. Si nos bai Revelashon unu unu, a, Revelashon unu unu, i lain bisa esaki promé ku mi lubidá, E tema aki souiso mi no por kabele awe, dus lo e tin ku bai wòrdu kontinuá e siguiente sabat ku ta bini. Pero nos tin un tema mas ainda ku ta konektá ku esaki, ku ta bai bira e di tres sabat. Juist. Ke men di stay tuned, nos ta bai biaha den e kapítulo aki. E versíkulo spesífiko aki, number 7, pasobra nos ta bai studia ègt kiko ta bai pasa den e huisio di Dios. Ok, versíkulo 1 nos tin nan? Ok, e ta bisa e revelashon ta di ken? Ok, dus bon pa nos sa ku e kos aki no ta un revelashon di un iglesia, di un religion, i muchu ménos ainda, manera algun hende ta bisa, ta e asuntu di huisio aki, tres angel aki, huisio investigador òf otronan ku ta bisa 1844, nan di ta di Ellen White ta, pero awe Beibel ta bisa nos e revelashon ta di Jesucristo. Ke men di e nada e no tin nada di ber ku Adventista di Shete Dia komo religion, e no tin nada di ber ku Ellen White komo profeta. Right? E ta un revelashon di Jesucristo. Laga nos kuminsá einan pa nos komprendé ku ta Hesus awe ke pa nos komprondé ku ta ora di su huisio a kuminsá. Ok, no lubidá. Awor e pregunta ta awe, ora nos lesa e teksto aki den bo Beibel, e ora di su huisio, kon e lèter S ta skibí den bo Beibel? Wak den bo Beibel. Juist. Ok, su huisio. Ora ta papia di Hesus, Nela ta bisa e ta ku hoofdletter. Dikon mi ta puntra? Pasobra kisas ta ama skibié ku hoofdletter. Bo a mir'é? Pero p'esei mi a bis'é, wak e den bo Beibel, pa bo wak ku no ta ama skibié ku hoofdletter, pero ta den tur hende su Beibel ku hoofdletter S. Ok. Despues nos ta bin bèk riba dje pa komprondé dikon eigenlijk Beibel, òf Juan tambe, den su eskrito a skibié ku hoofdletter S. Ok? Awèl bon. Nos ta bai wak e ora ei, dus e ora di su huisio a kuminsá na final di e profesia di 2300 dia. Nos ta kòrda Daniel 8, versíkulo 14, e ta bisa bo 2300 atardi, ya, di mainta e santuario lo wòrdu purifiká. Ok, òf wòrdu limpiá, purifiká. Anto na final di e 2300 dia ei, e huisio ta bai a kuminsá. Mir'é, pasobra e ora di su huisio yega, e huisio ta bai kuminsá. Ke men Juan Revelador aki nanan, na e momento ku e ta skibié, huisio a kuminsá sí òf nò? E momento ku Juan ta skibi? No. Oke, dus Juan tabata wak na unda? Den futuro. Hesus a mustr'é ku den futuro un huisio lo bai kuminsá. Bon pa nos sa, ok? Pa nos por ubiká unda nos ta den tempu awe. Ok, laga nos skohe versíkulo 3 di Revelashon 1. Awe tardi e ta bisa nos, Bendishoná ta ken? Ah, esaki ta gewoon sí. Esun ku lesa i esun ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta para skibí den dje, dikon? Pasobra e tempu ta serka. Kua tempu? Oké, souiso ta bai bin e ora di huisio, e kosnan ku tin ku pasa tambe promé ku esei i durante di e tempu aki ta serka. I awe nos ta mira ku nos ta bibando den e temporada aki di e ora di su huisio. Right? Keme e tempu a yega pa nos ku nos ta bibando den e tempu di huisio aki, di su huisio. Nos ta bibando den e tempu aki. Right? Kemen di e tempu ku nos ta biba aki nos tin ku tene duru pasobra e kos a bira serio ku manera nos a studia kaba, nòmbernan ta bai pasa den e tribunal di Cristo. Ta kuminsá ku ken promé? Bibu òf e mortonan? E mortonan den kiko? Den Cristo. Esnan pa fo'i Cristo. Ok, esei ta bin despues. Ok, tremendo. Bueno, dus e esnan bibu den Cristo. Tremendo. Awo, ban wak kiko Pablo ta bisa nos awe merdia, Efesionan 4. Nos ta bai wak kiko Pablo ta bisa nos en kuanto di esaki. Efesionan kapítulo 4, ok, nos tin nanan, versíkulo 12 te 14. Efesionan 4, 12 te ku 4, te ku 14. Ok, nos tin aki nanan, tin un ruman ku tin e, ku ke lese? Efesionan 4, 12 te 14. Juist. Ok. Ma mirele, dus e ta bis'é pa edifiká e kurpa di Kristu. Right? Anto, pero e punto importante ta pa nos no ta bira paki paya den tur sorto di bientu di doktrina. Ke men Dios awe ke pa nos ta standvastig, pa nos tin fundeshi. Right? Ke men di ora ku nos tende e asuntu di ora di su huisio, nos tin ku komprendé e bèrdat kiko ta, kon mi tin ku komprendé. Dus Dios ke pa awe nos komprendé presis den ki tempu nos ta biba. Laat nos wak tambe ki Pedro ta bisa den Promé Pedronan tres chi sinku. E ta bisa, kon e ta bisa? Ma santifiká Kristu komo Señor den boso kurason. Sea semper kon? Aha, pa duna kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso. Pero kon? Brutu, kon ku ta? Suave i reverensia. Ke men di nos mester ta dispuesto pa ora un hende puntra bo, Ok, ta kiko di, den ki tempu nos ta biba? Ok, bo mester por splik'ele ora e puntra bo, pero Ok, pero e asuntu di huisio investigador ei, e kos ei no ta bíbliko i bo mester por duna kuenta i rason di loke bo ta kere. Alright? Pasobra si no ta make sense pa bo ta, pa pa bo bisa ku bo ta un aventista por ehèmpel. Ok? E no ta make sense si bo no ta kere e e lokual ku bo ta supose di kere òf splika lokual ku bo ta bo ta kere. Alright. Pero awo, nos ta bai wak e un bia mas kinan. P'esei mes awe Pedro ta bisa den dos Pedro un 12, den ki nos mester ta stablesé awe? Den e bèrdat presente. Ta bèrdat? Nos mester wòrdu stablesé den e bèrdat presente, e bèrdat ku nos tin awe. I e huisio investigador òf e huisio ku a yega, e ora di su huisio, ta un bèrdat presente. Dikon? Pasobra e ta bezig aktualmente. Nos ta bibando den e tempu aki, dus e ta un bèrdat ku hende mester sa di dje. Awor, algun hende ta bisa, e asuntu di huisio investigador, no lubida e palabra investigador, nan ta bisa pero e ta straño, e no ta klòp pasobra Beibel ta bisa ku Dios ta omnisabiente. Dus si Dios ta omnisabiente, e sa tur kos, e konosé e fin for di komienso, awor ta komportá Hesus tin ku investigá nos kasonan? Anto si e tin bai investigá, ta nifiká yo Hesus no sa tur kos. Boso tin bai wak den mi bida, an wak un ratu, angelnan ki boso a nota? Ah, Steven a hòrta un chukulati. Ah, okey, di bèrdat? Dus e tin ku wak pasobra e meun sa. Yes. Ok, Steven hòrta un chukulati. Dus e tin ku bai investigá boso en sa. Pero kiko nos ta komprondé awe bou di huisio investigador, e ora di su huisio? Ta bèrdat ku Dios tin ku investigá p'e sa? Òf e sa kaba? Awor dikon mester un huisio investigador? Ok, hermano ta bisa. Ok. Ok. Dus hermana Biblia ta bisa e ta un prueba di loke nos hasi i nos no por bisa ku no ta bèrdat, pasobra e ta e ta pará skibí. Ok. Pero e ta bisa Dios a baha pa investigá. Asina e teksto tambe ta bisa den den Génesis 18. El a baha pa wak. Òf Mateo 22, el a bin tira un bista den e fiesta di kasamentu. Anto einan el a bin topa ku un hòmber ku no ta tin e bistí. Awor, akaso Dios no tabata sa ku e hòmber no ta tin e bistí? Bo mira, bo mira awe e preguntanan ta bini na bo. Hende ta siba pregunta i nan ta bisa, No, apesei mi no ta kere den e huisio investigador. Ok? Pasobra mayor ei Dios, Dios, mi ke men Dios no ta omnisabiente, no ta berdad? Ok. Dus, ta p'esei ora nos para ketu, e ta mustra nos ku e ora di su huisio a kuminsá òf a yega. Ok, ban para un ratu ketu, djis pa un un recap. E ta bisa teme Dios i dun'é gloria. E ta yama hende na teme Dios i dun'é gloria. Kiko ke men teme Dios atrobe? Hm? Nos ta mira kinanan. Ok. Teme Dios. Wak e ta bisa Proverbio ocho diestres ke ta bisa nos? Ok, dus ora bo ta teme Dios of si tene respet tambe di Dios, pero ke ta bisa yori e ta nifiká pa nos por odia piká. Kende nos tin ku yega ora e bisa teme Dios i dun'é gloria, bo sa e ora di su huisio yega. Ki nos ta bai topa kuné den e huisio? E dies mandamentunan, di bèrdat? Awor, piká awor ta kiko? Kibramentu di lei. Dus pa mi no kibra ku lei mas, mi mester yega na kiko? Odia piká. Pasobra ta e piká ta butá òf e piká ta kibramentu di lei, i si mi no yega na odia piká, ta nifiká ku mi ta bai tin un problema den ora mi nòmber pasa den e dia di huisio. Bo a ke? I dun'é gloria o. Bo ta kere karisié. Oke, ora di su huisio yega. I ora nos dun'é gloria o, ki ta bisa? Dies 31. E ta bisa, Asina anto, esaki ta un di e formanan, eh? Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, òf kiko boso ta hasi, hasi tur pa kiko? E gloria di Dios. Ke men di, e boso ta bisa, òf kiko ku boso ta hasi. Dus no solamente e kome, e bebe, ah, ku ta e parti tambe, parti tambe di duna Dios gloria, pero tambe den kiko? Kiko ku nos hasi, ya, es bisti tambe. Kiko ku nos hasi mester por duna Dios gloria, mester por glorifiká Dios. Dus den otro palabra, e lokual ku mi hasi, si bo tin ku wak den e e e lei di Dios, e mester por klòp. E no mester por ta violá e lei di Dios. I es mas, e lei di Dios ta kiko di Dios? E karakter di Dios. Ke men duna Dios gloria ta tambe pa mi por, pa e karakter di Dios por ta den mi. Juist, Cristo su karakter mester den mi pa e ora ei mi por duna Dios gloria, pasobra ta ku mi bida, mi karakter, mi así ta duna, tin ku duna Dios gloria. Alright. Awor, pakí nos tin ku adorá Dios? Pasobra e ta bisa, Adorá esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Dikon? Ki nos tin ku hasi? Pasobra Dios, sí, mi a tende el, pasobra e ta Kreador, el a krea nos, no ta bèrdat? E ta bisa adorá esun ku a traha shelu i tera, laman, fuente di awa. Revelashon kuater djesun ke ta bisa nos? Kon nan ta bisa den shelu? Esaki ta den Juan ta mira e pecher aki den shelu. Djes kuater djesun, sí. Kuater djesun. Juist. Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, Aha. pa risibí gloria i honor i poder pasobra abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Mhm. Dus eigenlijk si no ta pa Dios nos no t'ei. Si no ta pa Dios angelnan no t'ei. Si no ta pa Dios nada no ta eksistí. A mira, ta p'esei mes den, segun mi den Kolosense tambe ta bis'é ku Dios a traves di Kristu Hesus a krea tur kos. Oke, nada ku ta eksistí, eikel tur kos ku ta eksistí a bin pa medio di dje. A mir'é? Dus den e kuadro ei e ta bisa, Abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan ta eksistí i a wòrdu kreá. P'esei mester duna Dios gloria, honra. i poder e tin pa risibí, paso e ta nos Kreador. Digno bo ta. Bo aki ku mi e angel ta hiba nos atenshon na ken awo? N'e presidente, n'e lider di konferensia òf na ken? A E ta hiba nos na Dios ku a krea. Te meresé tur pero tur kos. Tremendo! Wak e ta bisa awo. E ta bisa finalmente, ora ku, bo imaginá bo ora ku e hudiunan por a skucha e mensahe akinanan di e huisio òf òf Revelashon dieskuater shete, nan mente lo a hiba nan na unda? Na e santuario. Bo a ke? Na e santuario lo a hiba nan. Pasobra ora bo tende e huisio, e huisio ki finalmente bo ta kòrda? A bin, bo ta kòrda ku ora ku e e último fase den e santuario, ora ku hende, e pekador òf un bia pa aña, ta nan tabata selebrá e hudiunan tambe e dia di ekspiashon, e dia kaminda e santuario ta wòrdu purifiká, limpiá di tur piká ku a wòrdu tresé aña den kaminda henter aña den e santuario. Mira, dus e tabata un gran dia pa e hudiunan. Anto awe nos ta bibando den e tempu ei. Kon grandi mester ta pa nos? Di bèrdat? Oké. Pues esaki, e mensahe aki, esta di e santuario, ta e pilar sentral di nos kreensia. Awor, kuantu fase tin den e huisio? Bo tin e fase investigador, bo tin e fase kaminda e veredikto ta bai tuma lugá, juist, tres fase, i esun final ta Kiko ta? Ehekushon, juist. A mira e kemen di kaminda e e e si kemen di e rekompensa ta bin, manera Revelashon bintidos ta bisa. Ke ta bisa? Laga esun ku ta limpi keda limpi, i laga esun ku ta keda shushi. I ora nos diesdos e ta bisa, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa pa duna kada hende segun loke el a hasi. Wak? Dus si bo a hasi bon, bon ta pa bo. Si bo a hasi malu, malu ta pa bo. Ora bo wak den Génesis kuater, anto mira ora ku Dios a papia ku Kain, el a bisa el, Pakiko bo kara ta será? Si bo hasi bon, bon ta pa bo. Si bo hasi mal, malu ta pa bo. Piká ta lur tras di bo porta. Ke men di, Pues pakiko bo kara ta será? Pasobra loke bo a hasi, manera Santiago ta bisa, loke bo sembra, t'esei uiteindelijk bo ta bin kosechá. Ke men si bo a sembra, ok, e simia den Cristo Hesus, bo a bo a yega na ta un persona hustu, un persona puru, finalmente bo rekompensa lo ta di un hende hustu. Right? Ke men p'esei awe Dios ta laga e e e e registronan aki pa kada un di nos. Awor, ora nos resa Revelashon diesshete o, ke ta bisa nos den Revelashon diesshete? Bon pa nos para ketu riba dje, pasobra tur hende lo pasa den e tribunal di Kristu. Pero, e ta bisa nos algu hopi importante den e versíkulo unu. Ken por les'é? Revelashon diesshete, e vèrs number unu. Sí, Revelashon diesshete. Sí? Ok. Dus kiko ta biniendo riba e prostituta? Huisio. Ok? Dus pronto e huisio lo bai bin riba dje tambe. Pero aparte di e prostituta, tin un nos nòmbernan tambe lo tin ku pasa. Bo a ke? Ke men niun kriatura, niun sistema, nada lo no skapa e huisio di Dios manera nos ta mir'é riba pantaya. Bo a mir'é? Bini lo mi mustra bo kiko? E huisio di e gran prostituta. Tur hende lo tin ku pasa. Awor, e ta bisa kinan den Revelashon diesnuebe dos, Pasobra e su huisio nan ta berdadero i hustu, pasobra el a husga e gran prostituta ku tabata korumpí tera ku su inmoralidat. I el a venga riba dje e sanger di su sirbidónan. Wak, un beki kisas awor aki e vers aki no ta make masha sens pa nos, pasobra ainda nos no ta sinti e opreshon dje ramera. Pero ora nos kuminsá sinti realmente e pressure riba nos, anto nos ta bai bisa, Señor, ki dia e huisio riba e prostituta aki ta tuma lugá? Pasobra awor aki ta parse ke ta move den un forma light pa nos, eh. Akinanan nos den nos pero nos ta bai mira un beki ke e opreshon ta bira mas i mas pisá. Ta p'esei mes e e esklamashon ta, Ki ora e huisio aki ta bai bini riba e gran prostituta? Anto lain bis'é, E prostituta aki ku ta Mama Babilonia, ku ta eigenlijk e sistema ku ta wòrdu yamá katóliko universal, katóliko ta universal, e sistema aki finalmente, e sistema papal aki lo tin ku pasa den e huisio. A mir'é? Pasobra e tin e mundu kontrolá, dominá pa kiko? Pa bon? Pa malu? Pa hiba na unda? Rumbo pa pèrdishon. P'esei awe e bestia aki, esun ku ta sintá riba dje ta kontrol'é, ta pa hiba e mundu aki rumbo pa pèrdishon. P'esei tin dos, dos muher, un na djeshete, e prostituta, iglesia apóstata, i bo tin esun na 12, Revelashon 12, ku ta e iglesia puru, ku ta hiba hende, e siñansa ta pa hiba hende na unda? Shelu. Beibel ta bisa nos den Juan 14, versíkulo 6, Ami ta e kaminda, bèrdat i e bida, niun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Dus, Hesus ta kabes di e iglesia di Revelashon 12. Right? I ora mi ta papia di iglesia, mi no ta papia di un organisashon. Sí, Dios ta organisá su iglesia, pero e iglesia no ta mará na un organisashon. A mir'é? E iglesia ta Kristu kabes, segun Efesionan kapítulo 5, i nos parti di e kurpa di Kristu. Bo wak e? No parti di e kurpa di un organisashon, sino kurpa di Kristu. Oké? Mi ta buta e énfasis riba esei. Dikon? Pasobra si mi ta na biba na Antártika, a, rondó di yen ijs, mi por ta pegá na Kristu sí. Si mi ta biba den un mondi, ora bai? Ok, si mi, sí, dus unda ku mi biba mi por ta parti di Hesus. Bo wak e? E ta e pastor. E ta e kabes. E ta esun ku na dje kende nos mester ta pegando. Esaki ta hopi importante, pasobra ora nos studia Revelashon 12 i 17, si bo tin un konsepto di organisashon den bo mente, bo no ta bai komprondé e profesia kompletamente. Bo aki bo mester tin e konsepto di Hesus komo kabes, nos komo e kurpa. Right? Ok. Souiso, Dios tin su iglesia bèrdat riba tera kaminda e ta dirigí òf e ta supos di dirigí si nos lag'é dirigí anto. Right? Esei ta keda na nos, eh. Ta keda na nos. Ok. Bueno, aki nan ta mira, e ta bisa, nota, algun ta bisa ku esaki no ta parti di evangelio eterno. Esta e asuntu di huisio, eh. Pero e pregunta ta, bèrdat e asuntu aki no ta parti di evangelio? Kiko Beibel ta bisa nos? Awe, laga nos wak e ruman ku por kue e ora ei Romano 2 dieseis. Sí, 2 dieseis. I tanten mi ta buta riba screen Revelashon 14 seis. Dikon? Pasobra e ta bisa un evangelio eterno pa prediká. Keme ate ta bisa ku e huisio ta parti di e evangelio eterno? Awor ta di kon hende ta bisa awe e no ta parti dje evangelio? Nos ta yega na dje? Romano 2 dieseis? Ke ta bisa? Alright. Ma ora nos wak ke Dios lo husga, un huisio. Ok? Segun kiko? Mi evangelio. Anto Pablo a bisa den Galatio 1, 6 te ku 9 ku ta un evangelio tin. Wak? Dus den esun evangelio ei tin un huisio ku Dios lo husga. A mir'é? Anto Juan ta yam'el e evangelio eterno. Pablo di no tin otro, si no tin algun hende e inkonstantenan Pedro ta bisa ta kue e palabranan di Pablo trose nan, pero Pablo di tene ki esun ku prediká un otro evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, Galatio unu seis, ku e sea maldishoná. I e ta sigui bisa, Mi ta bolbe ripití, si un hende prediká un otro evangelio, versíkulo nuebe, ku no ta esun, ku e sea maldishoná. Ke men, si un hende prediká ku no tin huisio, no tin huisio investigativo, ku ku no tin nada di esei, ken e ta? E, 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 kiko e ta? E, e ta maldishoná pasobra Revelashon dies, sorry, Revelashon unu, versíkulo tres, ta bisa bendishoná ta esun ku lesa, sí, esun ku lesa i esun ku tende. Wak e? Dus un bendishon tin, wak, e ta un bendishon bèrdat. Bo sa dikon? Pasobra si bo sa ku tin un huisio ta tuma lugá, kon bo ta pone bo bida? Na desòrdu òf na òrdu? Na òrdu. Dikon? Pasobra bo sa ku un huisio a yega, no? Bo wak e? Anto Juan ta bisa bo ta bendishoná. Pablo di, Bo ta maldishoná si bo prediká ku no tin huisio eigenlijk. Pasobra riba e dia ku Dios lo husga e sekretonan di hende pa medio di Kristu Hesus kon? Segun mi evangelio. Awor, wak kon Pedro ta drech'é awor. Ma nan lo duna kuenta na esun, un Pedro kuater sinku, ku ta kla pa husga e bibunan i e mortonan, pasobra pa motibu aki, skucha bon, e evangelio a wòrdu prediká. Bo wak e? Ke men ta dor dje huisio, a, hende lo wòrdu husgá, evangelio tin wòrdu prediká, pa hende su bida wòrdu ta right ku Dios, korekto, den e stat ku si Dios pasa nos nòmber, ya, ora ke wak e mira nela e bisa, Ok, esaki, berdad, e tabata un carné, e tabata dual, pero el a binse ca mi. Ah? M'a cumpr'é cu mi sanger precioso. El a peca? Sí, el a peca. Pero el a pidi pordon? Sí. Anto su nomber ta wordo cubrí cu e sanger. Ami ta depositá mi husticia riba dje, husticia perfecto, segun Hebreo cuater, segun Hebreo cuater dieseis, cu nunca a peka. I segun Mateo sinku diesshete, manera Hesus a bisa, Shelu i tera lo pasa, a, ma mi palabra lo no pasa bai. A, mi no a bin pa, a, a, manera di bisa atrobe? Mi no a bin pa kaba ku e lei, sino mi a bin pa kumpli. Wak? Dus finalmente Hesus, Mateo sinku diesshete, Mateo, si, Hebreo kuater diesseis. Dus, ki ta pasa? Finalmente, e huisio ta importante pa nos sa. Pasobra tur hende lo wòrdu husgá. Bo wak e? Eclesiastes diesdos, dieskuater. Laga nos bai rápidamente. Eclesiastes diesdos. Nos ta mira kon importante Pablo, Pedro, Juan. Ok, imposibel tres hende ta papia un kos ku no ta klòp. Bo wak e? Esaki ta tres so, pasobra den Hudas versíkulo kuater, no kuater no, den Hudas tambe ta bisa bo, ok, tanten nos ta bai Eclesiastes diesdos, dieskuater, nos yega einan, bo ta bo bo marker einan, si, bo ta laga nos les'é tòg numa, despues nos ta bai Hudas. Nos ta einan, Eclesiastes diesdos, dieskuater, òf kue diestres? No, dies, diesdos, kue dieskuater numa, si. Sí. Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Awel sí. Ke men Dios lo hasi kon? Trese tur echo na huisio, sea loke ta bon òf malu. Skondí tambe. E kon a guba ku es? Bo por skonde algu pa Dios? Ok. Su wowonan ta mira tur kos, no ta bèrdat? Tur echo lo e trese na huisio. Awor. E ta, e ta p'esei e ta bisa den versíkulo 13, e konklushon, pa mi por a prediká hopi kos, papia hopi kos, skibi en buki, e ke Salomon ta bisa, pero esaki mi ta konkluí, la mi sera mi karta dje forma aki, di tur loke ku a wòrdu tendí. Bo a tende yen kos? Sabe esaki, teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na un grupo di persona ku yama Adventista di Shete Dia. Aplikabel na kon? Kada persona. Ke menos tin ku laga e katólikonan sa ku nan tambe tin un base de wisio. Nos tin ku laga e testigunan sa ku maske por ta nan no ta kere den dje, nan tin ku bai pasa den un wisio. E mormon, e pentekostal, ku tur amor pa nan tur, pasobra kòrda bon, wak kiko Pedro ta bisa, Pedro di wak, nos no tin bai bati nan ku e mensahe. Ha? No tin bai suta nan pasobra andor ku nos si sa ku kiko ku. No. E ta bisa, sinembargo, kon nos tin prediká e mensahe na kòrda te abou? Suavedat i reverensia. A mir'é? Nos den kindness. Bo tin ku yega serka nan i ruman bo sa tin un huisio ta tuma lugá. A mir'é? Anto Dios ta yama pa ador'é, ok? Pasobra e huisio a kuminsá. Anto e ta evangelio, Pedro, Juan, Pablo, tur ta bis'é. Anto e ta bisa bo, tambe na esnan ku ta morto, pa ounke nan ta wòrdu husgá, Wak e huisio dje morto, huisio dje bibu. A mira, wak e ta bis'é, esun ku ta kla pa husga kiko? Bibunan i e mortonan. E huisio dje bibunan, sorry, e huisio dje mortonan promé, huisio dje bibunan ta sigui. Anto e ta bisa, wòrdu husgá den karni komo hende, nan por biba den spiritu segun e boluntat di Dios. Ke men ta hopi importante. Nos no por biba kon ku ta. Bo sa ke Salomon di? E di, mi ta kòrda e verso aki 100% for e kabes, pero e ta bisa ke hóbennan gosa di bo hubentut. Ha, hasi tur kos, pero sabi si ku boso lo wòrdu husgá riba tur kos. A mir'é? Ke men di, ora e bisa gosa di bo bida, en ke men di bai fiesta, ba, bai, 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 koe ta e? Kashei deluxe, ha, bai tur e konai. Ah, bay bebe, boter, kiko, Hennessy, pero tende, Red Bull tambe, si. Bay bebe tur e konai, pero e ta bisa bo pasie. Pero sabe esaki si, ku lo bo tin ku duna kuenta di kada kos. Oke? E no ta lag'é open, e ta bisa bo si bo por gosa di bo bida sanamente, pasobra dikon tin un huisio ta bay kuminsá, i el a kuminsá. El a yega. E ora di su huisio a yega. Ok, p'esei e ta bisa, E momento lo yega kon ku esun ku ta inhustu lo sigui hasi inhustisia. Dikon? Pasobra ora Dios terminá e obra, para e obra di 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 boga pa nos, na fabor di nos, ah, pa nos por risibí pordon, e grasia ta abrí, ta yega un kaminda ku Dios ta bisa, Wèl, lo mi para e e grasia te akinan. Ah, lo mi buta un fin awor na mi interseshon pa ser humano. Anto yo di tur hende ku ta inhustu pa e momentu ei, sigui hasi inhustisia. Pasobra un tin tin un tin salbashon mas. I laga esun ku ta impuru, laga e keda impuru numa. Laga esun ku ta hustu, laga e sigui hasi hustisia. I laga esun ku ta santu, sigui tene su mes santu. Wak esei, i nan Loke bo ta, bo ta. No tin kambio. Ok. Nos tin ku bai. Sí. Mira, e ta bisa bo, mi ta bin pronto i mi rekompensa ta ku mi. Awor, mi ta bai lag'é den suspenso. Pasobra, sí. Mi ta bai lag'é den suspenso. Ok. Um, la mi kue djis e verso aki, despues mi ta but'é den suspenso, hermana Chetty. Juan 16, 7 te ku 8, wak e ta bisa, Mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní boso ku mi ta bai, Hesus a bisa, paso si mi no bai, e Konsolador lo no bin serka boso. Ken tin ku bin? Konsolador. Pero wak e trabou dje Konsolador awo. Ma si mi, si mi bai, Lo mi mand'é serka boso i ora ku e bin, ki su trabou ta, ki su jòb ta? Konvensé mundu di piká. Dikon di piká? Pasobra hende tin ku sa ku, hey, tin un lei. A mir'é? I si mi peka, mi ta kibra ku e lei ku mi ta bai topa kara kara kuné, manera Salomon a bisa, Teme Dios i warda su mandamentu, a, Eklesiastes 12, 13, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Ke men bo ta bin dal den e lei, kibramentu dje lei ta piká, p'esei ta kombensé bo di piká di hustisia. Kiko ta hustisia? E lei. Pasobra e lei ta kiko? Santu, kiko mas? Hustu, hustisia, a, i bon. Anto e ta bisa e ora ei, I di kiko mas? I di, e ultimo parti, i di huisio. Ke men si mi rechasá e asuntu di huisio, ken su bos mi a rechasá? Atraves di e Spiritu Santu. E Spiritu Santu a kombensé awor si bo bisa no tin, òf ta Ellen White a bin ke ko, òf ta Adventista su ko, anto bo ta keda ya banda den bo ko, sabi ku e Spiritu Santu ta bisa dje wisio. Ke men di ninga e wisio, ninga e mensahe di 1844, ta nifiká ninga e Spiritu Santu su bos. Bo a ke? Mi no por pone otro awe, pasobra mi tin ku bisa ku e mensahe aki no ta di Adventista, e di e Spiritu Santu. Ta di Dios e ta. Alright. Awo, esaki mi ta bai bula, mi ta bai bula, so, no. Lag'é te akinan. Ban ku mi djis den Génesis 18. I den nos ta bai sera. Nos ta bai sera Génesis 18. Pasobra otro siman sabat e tema aki lo kontinuá. Anto i den nos ta bai komprondé dikon e sena di Génesis 18 aki ta di sumo importante pa nos i pa kualke un hende ku hasi nos pregunta. Oké. Abraham. Oké, Dios a yega serka Abraham. Su subrino Lot, unda e tabata ta? Pasobra nan a separá for e otro. Unda e ta ta? Sodoma i Gomorra. Oké, Sodoma i Gomorra, versíkulo 17 di Génesis 18, e ta bisa, Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi. Sinembargo, ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon di mundu i lo, den dje tur nashon di mundu lo ta benshoná, pasobra mi a skohé pa por pa e por ordená su yunan i e hendenan di su kas despues di dje pa warda e kaminda di Señor dor di hasi kiko? Hustisia i huisio, pa Señor por trese riba Abraham loke el a papia tokante di dje. Awor, pa mi, pa les'é komo huiswerk na kas e 18. Pasobra awor, pa nos klausurá, Dios di, Wak, mi ta bai destruí Sodoma i Gomora. Right? Anto, e ora ei e ta bisa yori na versíkulo 20, Anto Señor a bisa, E klamor di Sodoma i Gomora di bèrdat ta grandi, i nan piká ta masha pisá mes. Ki ta e siguiente vers, e, e, e kosnan? Versíkulo 21, Lo mi baha awor i wak. Ke men Dios ta den su trono, e no ta mira anto? Ta e pregunta. Pasobra e tin ku baha fo'i dje trono, e vers ta bisa, p'e wak. Ke e no por mira kaminda e ta. E angelnan ta parse ku no a bis'é nada. Debe ser e ta bai wak pa ta sigur, a, pa wak si loke a yega na mi, si no lo mi haña sa. Nos a mir'el? Awe e pregunta ta awo, dikon Dios tin ku baha p'e wak? Akaso e no sa? Esei ta e pregunta mi ta bai laga boso kuné. Dikon e tin ku baha p'e wak? Anto laga mi bisa bo, mi no ta bai kontestá bo. Mi ta ward'el pa siguiente sabat Pa nos por wak dikon Dios tin ku baha p'e wak. Laga nos hasi un palabra di orashon. Sba nos kabes, Tata di amor, nos a studia te asina leu awe ku e huisio ta di sumo importansia pa e mundu por sa di dje. Nos a studia tambe, Señor, ku tur hende, no importá ken nos ta awe, kua religion, kua kreensia, sea kristian o no kristian, nos tur lo pasa den e huisio. Tur echo skondí, a tur kos, sea bon òf malu, lo wòrdu tresé dilanti di e tribunal di Kristu. Pero Señor, nos a komprondé ku abo ta omnisabiente, ku bo sa tur kos, pero tòg nos a dal den un teksto ku ta bisa bo tin ku baha pa wak, pa siguridat ku si Sodoma i Gomora tabata den piká sí òf nò. I Señor klara nos e parti aki. Segun ku nos ta bai resa Génesis diesocho na kaso, Tata, i nos bolbe sabat siguiente pa nos por sigui razoná for di Skritura manera Pablo a hasi ku e hudiunan, pa nos por razoná ku otro i yega na e komprondementu dikon mester un huisio investigador, siendo ku abo ta omnisabiente. Danki, o Dios, p'e parti aki. Laga nos bai den kas, bai kas, ku temor i temblamentu, pasobra e ora di su huisio a yega. Nos ta pidi esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos kier a gradisí Brother Steven inmensamente pa e seremon aki di awe meinta. Promé ku nos bai, nos ta ban kanta e kantika No Pasa Mi Dushi Tata, kantika 184. Nes momento mi kier a pidi e diakononan pa nan por a pasa, asina por.